Siyabonela ke. Sifundele ke Luja uverse lesiqhelo. Sentela aba bafikayo ba uverse 66 lo 68 69 John 6 verse 66 69 funa ukhalesa. Ngenxa yoko into ininzi yabafundi bakhe yabuya umva ayaba sahamba naye. Wathi ngoko uYesu kwabalishumi elababini, nani nifuna ukumka yini na? Waphendula ngoko uSimon Petros wathi, Nkosi, sosuka siye kubani na? Nguwe onamazwi obomi obungaphakade. Verse 69. Never question Petros. Never question Petros. Siqinisekise ukuba ngiyindawo. Angiyindawo ngakaba. Isizathu sengoba ahluke kwabangenxa bamshiye Yesu. Sesizofunda ngalo. Verse 69. Nathi sikholiwe sazile ukuba wena unguye uKristu unyana kaThixo ophilileyo. All right. Naso isizathu kudala isithetha ngaso. Ngizrepeat. So ba uPetros na okanye abayi-12 bohluke kwabanye aba ndijonge ngalo bangale sethe ndizawuphinda ndithi aba nashiyeze ivesi eyi-1 ngumntu oyi-1 ebandleni eliyi-1 but uninzi lwaqhubeka lajika. Ndithi kule point zigade ungayiyami ngumntu ebandleni because kwashiyela ivesi apha aqhubeke yena ube wena usikeleleka yile vesi noba le vesi ilukhuni nakuwe uyihlafuna uyiginye yena beyimumathe ithufa sukumanga umuntu wesindiswe nobe bekushuma ezini. Uncedile wenziwe kodwa ke ngoku sumangaye suyamangaya bayajika abantu uYesu usisonga sonke. uPetros uthi no, I'm not going anywhere. Uchike thina le 12 sithi asina. Why siyakholwa thina? Kwesibili siyakwazi ukubani na ubaleke ke bangcwele simkholwe asigcinisa lona besimgqithile apha baleke basimanzi. Amen. Kodwa ke bangcwele into elisise namhlanje ngethi ezinto zimbini azanelanga ukusigcina sikuye. Qonda yethuka uPaulos uthi ubangaba ilizwi elilishunyelwe kumuntu wonke alithanda ladibana nokho sathela ngomix uxofu simasikhoka sithi kunaba loxofu because uPaulos bangaba izwi isithembiso sikaThixo izwi likaThixo alimixwanga nokho alimnedi. In fact ibekosho uthi bashinyezwa ngokufanayo ababazalwane kodwa lathi ilizwi lokho ilizwi liyadibana nokho alabancedayo. Senze umzekelo ngeflower uneflower esitsheni uneflower esitsheni lo iflower yakho uyidibanisa namanzi ibe mnede kuye lo uye iflower njalo ayiloncedo nto kuye. Ile nto ke ndithe bazokuqofu sikhona bazalwane. Amen. Na ukholo lenza izithembiso zikaThixo zeyimpumelelo kuthi zizaliseke. Ukungabikho kokholo kunezithembiso ezinye singazifumani ngoba singenalo ukholo. Siyama kunye bantwana. Amen. Ukumazi uThixo ukwenza kube lula uba umkholwe nokuthi izaliseke into ebeyithethile kuba umkholo ngokuyamazi. But cela undimamele azonelanga ezo zinto.
sifunde uLuka 22 verse 54. Luka 22 verse 54. Ngifuna ukuvezela ke ngokuthi powerful ezinto anazo Petros. Ukholo nokumazi akholwe nguye. But they are not enough. Azizokunceda kulento lenjongo yakhe. Singaya. Sifikile ku verse 54. Hayi ngiyafuna sifike. Singaya. Oh madoda. Singaya. Ukuze uPetros ezifuthi kudala ndilanqaza ngibone bengcono ngabe. Angibone phuphuke mina. For that verse 54. Verse 54. Bambambile ke bamhola bamsa endlini yombingeleli omkhulu. uYesu lo. Waye ke uPetros elandela ekude. Akalangalandela uPetros kodwa esigayaphi. Zonke siyenda uthi. Ko. Ke kaloku babona ukuba babase umlilo phakathi kwendendelezo. Behleli phansi ndawonye. Uthe wahlala uPetros phakathi kwabo. Ke umkhonzazana othile umbonile ehleli ebandezini wamjonga wathi nalo ube enaye wamkhanyela ke yena esithi ngazanandini andimazi kwakuba mzuzwana omnye wambona wathi nawe ungowabo wathi ke uPetros mntundini andinguye ayakhanyela khanye Yesu lo bithe sigayaphi ikhanyela lo bithe asina babhethela bayimajikile yona uthandimazi nomazi njengonkazana ndina mazi nomazi akulile mntondini andimazi uba uyesu uyesu wablo angabona Yesu angadibana Yesu sengibona nenzeka abazalwane and so great in 3 times and so great Verse 4 that will correct Verse 4 how can uPetros sebenza sigayaphi ngoba khanyela if Lord or something is lacking but he called it a short time. From verse 1. Verse 1. Bakubona ukuba bayathetha kubo abantu ababingeleli nomphathi wetempile nabasadusi bathi gaga phezu kwabo belindekile ngenxa yokuba befundisa abantu bekucela ukuvuka kubo abafileyo ngokubuka Yesu ukuvuka bebesasa so ngicela uqabane uthi verse 18 bebabizile yes bebabizile babathethela ngelithi mabangabisa khanganya nakanye bangafundisi nokufundisa ngegama lika Yesu and ilula lonto because uPetros kakade ubemkhanyela lo qhoma ke kaloku uPetros noYohane baphendula bathi kubo yahlulani nina ukuba ubulungisa na emehlweni kaThixo ukuva nina kunokuva uThixo kuba singenako thina ukuthi singazithethi izinto esazibonayo esazivayo alright ngicela ndisho manje yabona lento ngiphethe namhlanje ibaluleke ukudlula ezi zingaphambili I'll give you this ezi zinto zingaphambili bezingqamene nokuzafisa kwezithembiso zethu bezingqamene noba sizuze siqova inhlamba sagqibikiwe sithi but le ndiphetheyo into ingokuhlala
ngoba uyakwazi ukuxova inhlamba usibhake isonka sakhe uyosikhela uSathane. Uyakwazi ukuthatha iflower likaThixo uyixove ngamanzi likaThixo uthatha ipromises kaThixo usebenza ukholo olinikwe nguThixo to receive those promises zakufika umlahlo uThixo ngoba into zihambela kahle umshiye uYesu. That's why today ibaleka phezulu so because lady phetheyo is about ukuhlala kuYesu. Whether unezinto okanye unazinto sesifikile ithembiso ayisingekafiki. Ngoba uPetros uthe enalo ulwazi enalo ukholo wayikhanyela inkosi wathi mazi lo. Bafana akanena nje kwenza lokho. Ucela abafundi bayabona mna nabo yeke yonke lento mna. Nakuyela enhlanzini lo lo enhlanzi bo. Bathi nabo nathi siyeza sihamba nawo. Sifunde chapter 21 ekhaya uJohn. Dale sihamba nawo. uPetros kenela nokukhanyela umkhanyela ngoba what nalona wethembe wamhlala eGalile anakeza la Galile phela enhlanzini wambize kuzo. Uyela kuzo. Unalo ukho, unalo ulwazi. Amen. But kule ndawo yesibili simbona uPetros not only uconfrontwa ngabantu phaya ematyaleni waconfrontwa ngabantu confront intombazana wamkhanyelisa intombazana nje ayiphetanga nje umthembiso intombazana nje yawela uyazana uyakazana nje ngalo lithetha. But this time uconfrontwa ngamadoda amakhulu engazamthatha ukufaka etrongweni. But uthi yenzaneni kwenzayo, I'm not going anywhere. Ngizamlandela Yesu. Ngizamthetha Yesu. Ngizamela imfundiso. Ngizamela ukholo lwami. Angijiki lendlela. Yena mshayeze kwebandla kuwe nakuwe. Funda uverse verse 7 voilà sifane resi noba siyazi. Verse 7 bathe bakuba bebamise phakathi bababuza besithi lento nina niyenze ngamandla mani na nangamagama limi na. Waphendula uPetros ezele ngumoya oyingcwele wathi kuye Ezreidon. That is why they change. That is why they change. Simona. Akazelanga lulwazi. Uzele umoya oyingcwele. Akazelanga ubulumko. Uzele umoya oyingcwele. Ukholo lwakhe lunompoqa omenge timing omengo lwazi ipillars insika ezibamba ukholo lwakhe umoya oyingcwele. Obabeka uPaul wathi umoya oyingcwele kathi somuzama uklima ngoba ngeke uklima umoya oyingcwele nizakuwa ningalolo lwazi. Nimazufile wavuka ngosuku lesithathu nilazi igazi namandla nimazi uYesu wenza lelo la niyazi from the A to Z. Yebazoni yazi iBhayibheli nimshiya uThixo niyazi iBhayibheli niyabuye ezintweni zenu kuthi qhi obekade lokumqombothi obekade lokutshwala kuthi qhi umfana osuka emadayisini kuthi qhi ophuma etrongweni afika hlatshweni ilizwi azalise umoya oyingcwele asheke nini. Ukela bathi ndiyazi leBhayibheli bakuzamthisha umoya oyingcwele oba kaloku nje ndicela
wena moya oyingcwele ungesalisi. Emveni koko bathuka abantu balisebenza abanamfundo abantu, but indlela bayiyasingamisa yasibonisa banoyesu abantu. Kwenzeke into kuPetros uzele umoya oyingcwele. Ahlabe bandleni ngokunokholo lodwa iliphaphile uyajapha namadimoni ayakholwa bayikholelwa amangcwele. So the Bible says Zukhayisa ngokholo asili ngokholo lodwa, zukhayisa ngolwazi, zukhayisa ngoba wena umfundi so powerful akunoga mfundisi ulowa ngomoya upelo zesele umoya baba ijwaxusha bababetha zayiphumela lo jwaxusha zibethiwe zaphinda zokuma zathi wenje nje uThixo wethana. Into ungaruhletshwa wopha ingaruhletshwa uphuma igazi akhomba ingcwele athatha nje lomzalwane zelo ulwazi. Hayi ebandleni babathethe phele who cares uthemba nganazo imiqombothi nje thina bayikhathalele lonto. Umoya oyingcwele ozasimisa. Ebandla nami alakhanga timing, alakhanga bulungu nengqondo, angazinto kwazi umoya oyingcwele. Ngiyabonga. Kufe konke umuntu uzibele phansi kwesikhethi senkosikazi, uzibele phansi kwesikhethi kamamayi, uzibele phansi kwesikhethi sikamoya oyingcwele. Sondelelani ke nini ubalizalisa umoya oyingcwele. Sondelela ukuzaliswa ngumoya oyingcwele. Bakuthakatha babuyeke, bakuhleba babuyeke, bakuthuka babuyeke, bakuyekisa babuyeke. Umoya oyingcwele kugcinile. Uyini uPetros wenhlanzini yokhulwa inkosi sesemanzini because bantwana nangidliwayo na aliphele hayi sizazalika sibambisene ubusuku bonke ngoba unathi uthi uyabuyela ungabambisini into ulale ubusuku bonke. Madoda inkosi ithi don't worry Peter, yayazi ukushota ngayo ezenzazi kubaba baba sanumuva elemo sanumuva baba hlala eJerusalem. Madoda hlala eJerusalem ilinkosi kwembandla siyabhiliva kwiNkosi. Kwembandla oh my God siyabhiliva moya oyingcwele. Kwembandla siyabeka moya oyingcwele. Hlelake mabhukweni ahlelaka kwiziphiwo, hlelake kwazini, hlelake kwitalente zethu. Siyambulela uThixo ngazo, but nazo sithi hand over umoya oyingcwele. Uyoshumayeza abantu bashumayele kungaguquki noba enye kodwa kusiyabulela Thixo ngoba sisile inyaniso yakho. Yephi ngomso iphile yephi befesayo ngoba kazi nomoya sidala kazi nomoya sidala. Wanda wafuthulisa uzanda sayenya uphetha uPawulos wathi kusukela ngoko siyawayeka abakowethu siyawubheka kwihlanga sangathi
yafundisa abantu yayeka kwalelo ushumayela abantu abakholwa ngakuba abasekhaya amaJuda wase wathufundisa hamba ndingakwixaka ndocela ngeceba ndocela ngefesana ndocela ngothando lukaThixo xa ningamfuni ngiyekeni bazamfuna abangapha xa ningamfuni ngiyekeni bazamfuna abasenexto yintoni bangadanganga ngadinwa ithi iBhayibhile waphambi waqala eDamasco wafika Ananiya wambeka isandla wathi saliswa umoya wethu bazalwane nami ngikolele uma ngiyaboreka kehlile hayi ngikolele thatha umqamelo ulale uyovuka kasigqibile sabethina sigobola sabethina sigobola naye sabethina samkela into zakhe sabethina siyushazwa kuye sabethina silila kuye sabethina sihleka kuye. uThixo xa thetha ngowakhomela kuHagai 2 noma ichiba ngazayifunda nje Nkosi yami njengoko ndandimisele umthetho huu icovenant okuphumana kwani-Egypt my spirit remains among you do not fear. Kuhagathina wakhomethembili ulisebenzana baba akathi mna Thixo utsho wena udidikani akathi ndizanika ulwazi oluninzi lokwakha itempile akathi ndizanika amandla amaninzi uthi nje qhubekekani ireason ayibeka ukuthi umoya wami oyingcwele ngimsusana phakathi. Hallelujah. Kamazi ubukhona yena le project izawuqala uqala yobeka egqibeleni ayizofika. Let me tell you, project yobomi bakho ayizofinish. Project your future lekamva lakho ayizofika as long as umoya igcwele khona kodwa banishiya ngemva nihambe ngobulumko ulwazi lwenu nakulithulela lincamisa yobuza uPetros wasithembayo banzingayapi uzithembile asingapi because le bayifunayo andimgcini ukuconfessa le bayifunayo endiyayazi bayifunayo endiyamazi uye batakayazanga bakwelisha amandla kamoya bazalwane lazo usuku ozawuzila ngalo kule veki ndithezile usuku uzila kwiveki bathi ngicela uzofuna kwenye le veki le veki mayiphinde ufune kwenye uthi ndizalise ndizalise Feel once more. Phindulisa. Phinduli properties. Phindulitshwise kuwe. Sitshwisele once kuYesu sabe sisindisiwe. But kumoya igcwele the baptism continues. The baptism of fire continues. Kumoya igcwele the baptism of fire continues. Uvuka kuseni phambi kokuqala usuku uthi moya igcwele isalile zininzi into eziyisumbu zingaphakathi nangaphakathi ziza ngabendlu ziza ngabefemeli ziza ngabelizwe ziza ngabephethe iBhayibhile ziza ngabephethe ibhiya zininzi into eziyisumbu ziza from abanye abantu
ingqondo yakho. Ingqondo yakho iceba shithi kodwa ndithi only once le ngqondo intlilisele moya ingcwele athi bethetha ukhona kaThixo ife ingabi sabantini ophilayo kodwa uKristu ophila kuwo. Ukuba nizibulale ngomoya zife inhloti zomzimba. Phela zonke ngomzimba. Umzimba wonke inhlanhla sibise lwakhe. Umzimba wonke iskills zakhe zokubambisa. Umzimba wonke amava zokubambisa inhlanhla. Wathi akaseba lo Yesu, uyele enhlanzini, wafuthuka wabuyela enhlanzini. Waqoqwa ngumzimba. Wabulala ngegodolo ubusuku bonke kunani babamba intshontsho lenhlanzi zakababenex uqoqwe ngumzimba. Athi yena Paul baromo bathi sisibulala chapter 8 iqoqi sisibulala ngomoya wangalakufonela kamoya nabathetha abangakonzo kamoya abaqoki banyanisile. Yena wathi nalenza sadazi ihlutha ngomoya sifuna izinkonzo yethu siyayenza kodwa na akwapho ngoba soze lihluthelela ngekamoya ingcwele kokoko uma lithetha umkanselingwe vendala nasheka lihlutha moya ingcwele nakusola. Petros akubiwa ngewazi nakokhona we-need moya. Madoda bengithi moya ingcwele. Womama fana mama the reason nakusamile nabamkele esibintini dikwekwa zake nibe ngoba ninikwe information eninzi ngoYesu. Zathi ibe ngekaba ndandifundiswa kakhulu izwi. Nama ngoba ngangena kakhulu kumoya. Umoya wangena kakhulu kumo. Umoya ingcwele ojulisa ngawo. Ibudli imoya. Hey, bazoba enzi. Ikubethe uyolala ngekhala. Budli momo. Embarisi mbaba usufebe uphilo. Ngobintapho sihle. Usele umoya oyingcwele. Ifuna abantwana babuyothandaza. Lithi moya oyingcwele lizalise. Ngoba ithi babidinga likuni bazali nabantwana benu. Idinga likamoya oyingcwele likuni nabantwana benu. Salumangala kabathetha ilwimi. Salumangala kabazaliswa ngumoya. Sasezibha. Idinga. Yo. Abemandele ulelani. Onithame bangaki noBarabas bethetha ilwimi. Barayitolento izela ngomfo. Kaya ngabantu abalo Yesu asindisiwe abayi-understand into ohla komoya oyingcwele azalise umuntu athethe ngalwimi ziphi. Nathi ya-expirisha eyabibhembe expirisha ku-forever. Forever. That is why it's a blacker. Because that was a miracle. He body called up. As I solve the up.
You must still hear the song that you do, because this is forever. Unaphaka. Wonke ubaba ndikusaliswa akakho wabantu bathile umoya oyingcwele. Ithi iBhayibhile bathi bababona oPetrus bangabantu abangenamfundo, abanasikolo, amadoda nje okuloba iinhlanzi, bathi basele umoya oyingcwele. Ithi babaqonda ukuba banoYesu. Mamela ayomphiko bethu obuzamzukisa uThixo, but ukuziveza kwakhe ngani yena eyenza ngokwakhe lento. Azabani kungasumela abantu ababili okasuma in 2 hours ungasindiswa ntombi, kubhoreka abantu, bozele balala abantu, kuphakame umuntu athethe for 5 minutes into etyhalwa ngamandla kamoya oyingcwele, abantu bakaThixo bafumana isithusi. Lento ayingamandla ethu, ingumoya. Uma bengenjalo angengehla sisindiswa sinamakakadi ethu, sisindiswa sinenkani zethu, sisindiswa sinezinto ezi-rooted apha engqondweni zethu nasezinhliziyweni zethu. Ufukweni sozakwazi uzigcothuka ezi zinto, lezo zinto ziyamdinisa uThixo ebandleni. There is only one onoseliminator sisuke kuwo, asincothule lengcamo, umoya oyingcwele. Buza kuPawulos isikhohlakala indoda engcolileyo, indoda engenasazela, ibopha umntwana nonina noyise, bafake imvubu bafake etrongweni, ofayo bakafe iyaphuka. IDamasco yafika waguquka, amandla kamoya oyingcwele amsalisa, amenza wamthumbi. For you to change, ngokuyadinga utshintsho, kungenjani insindiso yayidinisa. Kukho abantu abangazusindiswa ngenxa yakho, lo i-character yakho iseyileyayo kulo ngasindiswa. Abantu abajonge into ethethayo ethi ndisindiswe ndiyamthanda uYesu, ndimbona ngaphakathi, ahangana. No, sijonge yo character, uziphethe njani ke lelo hlala. Hallelujah. And that character needs umoya oyingcwele. Mphethe njani yena endlini, mphethe njani inkosi endlini, baphethe njani abantwana. Sister wakuyayibona lento, ayayiboni, because kwasemlonyeni lena, yayophatha iBhayibhile, yayomnika ilokho enhle, ubheke enkonzweni ngecawa, ayikhosi lokhweni lento. Ibe-character, ayikongaqhibeni ngesuthi, ibe-character, indlela, laa ndlela ke, izokumoya. Ukubana zomkhangeliswa, but apha kwivesi ithi iBhayibhile baziqondela abantu uba lo unayo ibizo. You need more truth. Hey, azabani andifuni into kakongcwele iyakova liphela kwiinto zethu, bana ndifuna uyiyamisa kule ndaba yokuma uThixo basike. Ku-dangerous bazalwane outside inkosi. Ningayenzi imistake yokuphuma kuThixo. Kodwa ke ngokule nto ayibi mistake. Uyazi usengqondweni, kodwa ulethisha amandla okuba kuYesu.
wena igaba kamoya ingcwele ibonike into yakhe. Kwekabo lekami sisiwe xa uzobe izulu. Hayi ngixela noba umeko azange uzaliswe ngumoya ingcwele ubheke ezulwini awubhubhu. Le into itshathi. Akuyona moya ingcwele ezulwini, kuya nguYesu. But usurvive ngumoya ingcwele kuyise. Ezulwini kuya nguYesu. Lo mhlaba uphilwa ngumoya wethu. If useneminyaka siphila apha, uyamlinda umoya wethu. Lento funeka uxanduva lwakho uba mawuzaliswe ngumoya. Angabe event tu uba ndandizalisiwe. Sondelela everyday uzaliswe ngumoya. Esifana nemihla. Oh, ngasondelele umphelo umoya ingcwele uba makakuzalise. Angeke ndibe isandla nonke apha. Ngoba khawuzi umoya ingcwele nami ndizalise. Funa uyishintshe la. Ndibe nawe. Taramba, vala amehlo, vala umlomo wakho, uthi moya ingcwele ndizalise. Moya ingcwele ihlaphezuwa ithumivuseleyo inikosi. Moya ingcwele ihlaphezuwa Isumami imvu eoki. You met you. I met you. Feel us again. Sizakuwe maika. Singobani thina to Ngobani thina sishiyeke emva kwena siqhima sikazihambe. Moya ingcwele tuma ivusele salisayo. Everyone on our church. Alamindote kulu ina kusana olitanga kunina. You'll survive. Alakumamo mkhulu uyogcina umntwana. Kweli bandla siyakudinga, kweli bandla siyakufuna, kweli bandla siyakulangazelela, kweli bandla wamkelekile, kweli bandla lawula, kweli bandla ezilothanda. Surrender all to you. And receive the power of the Holy Spirit. Yamkela amandla kamoya oyingcwele. Egameni lenkosi Yesu. Yamkela amandla kamoya oyingcwele. Egameni lenkosi Yesu.
uthathe isandla sakho sase-right uzibeke sona apha enhloko ube sewusithi ngiyawamkela amandla kamoya There is no way that's not called. Moya ingcwele ngiyabamkela. Ngizalise. Moya ingcwele ngiyabamkela. Ngizalise. Ugqibela moya ingcwele ngiyabamkela. Ngizalise. Yihla phezu kwami Tumimvuselelo yemiko ukhona kasamkele Yesu sithanda ukudimasa lo Yesu uyaqala ukuza samkele Yesu uthi ngiyamfuna Yesu ngoba matshala amashijile ngicela nje ukuthoba ukhulu khabe sizabantu ngabi ngizokudimasa nenkosi Yesu khawuleza jula nahloni isasiswami sakuwami sithathe imiso yomshunayo. God bless you, God bless you, God bless you. Unasikhobela isandla besesa Baleke ukushuma Yesu, baleke ungaphumuka na Yesu. Baleke uzithathele Yesu ngeke inhlizweni yakho. Omshini sinikele ngokusha kuye. Siphakamisele izandla zethu kuYesu. Nkosi Yesu. Ngiyabamkela. Ngeke inhlizweni yakho. Ulawu ubomi bakho. Ngiyakholwa. Ubuye ngathi. Owangifelayo. Wabuya wandivukela. Namhlanje ngisinikela kuwe. So yami yonke. Ngono yami yonke. Nangomzimba wami wonke. Moya oyingcwele. Ngizalise. Ngamandla akho. Kuze ndikaze njike. Ekulandeleni Yesu. Bawulile isandla phezu kwami egameni Nkosi ngithandaza thina. Bulela ngabo qhawula Nkosi okabanyathanga. Yonke imixokelelwano Nkosi deliver them from the devil. Yonke plan uSathane nayo ngakubo nechitha. Yonke imithwalo esemagxeni ngiyayisa. Izidrophe bezibophile ngaqhawula. Ngegama ngaphezulu amagama. Igama likaJesu. Ubunyalo bokhulule. Khulekile Yesu. Ngiyisana phezu kwabantwana bekhumeni kaYesu. Qhawula zonke isisana bethe ukubophe ngazo. Thethi impumelelo phezu kwempilo yakho. Ngegama likaYesu Kristu. Thethi insikelelo phezu kwempilo yakho. Egameni lenkosi uYesu. Ngiyisana phezu kwakho. Qhawula zonke isisana bezibophe ngazo. Thethi insikelelo phezu kwempilo yakho. Igama lenkosi uYesu Kristu. Aqine ke moya ingcwele. So bavile balondoloze. Anika amandla okulandela bangaze bajike endleleni ngoKristu Yesu enzelile. Amen. Vula namehlo Thixo nisikelele nimlandele Yesu nihambe naye. Asifakamisizana sethu Thixo kabranga isakaro yakobi makahlala ngokulondoloza kuhleli
Sikelela kaAbraham ishushale phezu kwakho. Sukela ngokuthi kusephakadeni. Zethu usuku lodumo nembeko namandla nobukhosi sibuyele kuYehova uThixo wethu. Ngoku ukuthi bekunamphakade. Ithi bana amen. Ithi bana amen.